Bowo. Bowo? Mana? Ih, kunaon? Bella, ini tak ada urusan apa sama Bowo? Terus kamu kenapa sendirian, yang lain mana? Sama Ali. Itu suaranya Alik. Ayo kita ke sana. Bawa aja Bowo-Bowonya. Ayo Bella. Suara apa tuh? Kayak suara babi. Penyepet! Woi, tunggu! Kejar! Gimana nih, Kak? Kita nelfon aja yuk. Aku nggak bisa, nanti aku jatuh. Aku gendut. Gimana dong, Rafa? Aku juga takut. Ada sepeda. Kita pakai sepeda ini aja. Biar cepet. Ayo. Yuk. Babi ngepet. Gawat. Rafa sama Adam dikejar babi. Ali, cepetan Ali, kamu tolongin mereka ya. Tapi Bel. Udah nggak apa-apa Ali, aku bisa sendiri kok. Yaudah, ayo. Mana sih? Pak? Ayo tangkap ayo, orang kita tangkap. Tangkap dulu Pak RT. Saya. Siapa sih, Bella? Kali itu Kak, kali. Babi. Tenang. Kali tangkep. Pak Wibowo? Hah? Bukannya ini teman ayah ya? Oh iya Pak RT, itu Pak Wibowo. Bowo? Mana? Ih, kunaon? Bella, ini tak ada urusan apa sama Bowo? Terus kamu kenapa sendirian, yang lain mana? Sama Ali. Itu suaranya Alik. Ayo kita ke sana. Bawa aja Pak Wibowonya. Bawa. Ayo Bella. Bapak, aduh, jangan main pukul aja tuh, kasihan kan. Ah, nggak bisa, Bu. Ini kan babi yang sudah mencuri uang warga. Ya, betul. Pak, jangan Pak, kasihan. Kalau
kalau Bapak jadi babi, Bapak mau nggak dipukul kayak gitu? Kan sakit. Nah, bekain roti. Ini mah babi beneran, bukan babi ngepet. Tuh, lihat. Pak RT. Ini teh memang babi beneran. Tuh. Bukan hewan jadi-jadian atau babi ngepet. Loh, kok Bapak tahu? Sebenarnya babi ini teh peliharaan saya. Waktu itu mau saya jual ke pasar, babinya teh kabur. Jadi kamu teh merah babi lain ngomong atuh. Iya Pak RT. Sengaja saya teh nggak bilang sama siapa-siapa. Soalnya saya teh takut dibenci sama warga Pak RT. Ya ampun, jadi babi yang kita kira selama ini babi ngepetnya ternyata babi peliharaannya Pak Wibowo. Iya teh. Pas babi saya kabur, saya teh punya ide buat sebarin isu babi ngepet di kampung ini. Terbalik sih mah tuh. Ngerakeun Pak Wibowo, tujuannya naon? Karena saya teh butuh uang banyak buat tambahan modal peternakan babi. Duit deh, urusana, duit lagi. Jadi begini ceritanya. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of Iya, setuju kalau itu. Lagian sih, Pak RT dikasih tahu nggak percaya. Ada babi ngepet. Iya tuh, Bu Ranti juga sih nggak waspada. Kita udah ngingetin loh. Ya kan saya lupa, namanya juga manusia. Udah bapak-bapak. Kita semua nggak usah saling menyalahkan. Lebih baik kita cari bagaimana cara menangkap babi ngepet itu. Eta bener, Bapak teh memberikan solusi. Ini Pak Wibowo bukan teman lama saya ini ya? Iya. Kami nggak nyangka Pak Wibowo berbuat seperti itu. Kami sudah malu menuduh Pak Joni dan Pak Leni. Nah, betul dong, Pak. Babi ngepet. Betul, Pak. Babi ngepet. Begitu, Pak. Saya ngerti kenapa bapak-bapak menuduh kami jadi babi ngepet. Pasti karena kami kelihatan kaya dan banyak uang. Betul kan? Sebenarnya
kita berdua menang undian berhadiah dari sabun mandi. Jadi begini Pak, kenapa saya tidak ngomong-ngomong? Itu karena Terus terang aja, kita takut kalau tetangga tahu kita punya uang banyak, ntar pada pinjam uang lagi sama kita. Kan uangnya kita buat buka usaha ya. Terus Poleni kenapa pasang lilin waktu gelap-gelapan? Kami kira Poleni itu yang jaga lilin dan Bang Joni yang jadi babi ngepet. Itu. jadi nuduh enggak kan kita? Iya, ya kan waktu itu lampu di rumah kita lagi korslet. Jadi ya adanya cuma lilin aja ya. Mau apa lagi ya Pak? Oh, aliran. Koslet. Itu, aduh Bang Joni. Poleni kami semua minta maaf ya. Aduh, jadi nuduh nih, memfitnah dia. Aduh. Ya saya maafkan, tapi lain kali jangan diulangin ya. Oh iya, Pak RT, Bu Ranti, saya mau ngucapin terima kasih karena sudah ikut membantu membersihkan nama baik kami. Sama-sama, tapi saya juga mau minta maaf karena sempat termakan isu yang dihembuskan oleh Pak Wibowo. Nih gara-gara warga juga sih. Maaf ya, Bang Joni sama Poleli hampura pisan. Hampura ya Bang Joni sama Bu Leni. Saya jadi malu. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi sekarang sudah jelaskan masalahnya. Di kampung ini tidak ada babi ngepet. Ya tuh, inget ya, nggak ada apa? Nggak ada apa? Nah,